Khulumkha, rangchak lukusongno. Norokni bagwi phai tongo kaisa kwtal video, belai no interesting video. Abo wngkha chini kwtal channel, Khum Tripura Official Channel. Chini o video ni bisingtwino o channel launch khaina thangwi tongo. Hwnkhe o jaga tongo chini naiki Monalisa, hwnkhe yango, hwnkhe yango nugwi mankha na chini Lila bhai. Jotono sini bai bini introduction ni obo kwrwi kha. Sana to nangliya. Yes. Hwnkhe borok nukjaknai o video o, hwnkhe camera o tongo chini belai no khe, belai kheno kwrwng da swkang. Chini kobo makeup o tongo Nairwk. Wow, Nairwk bwrwi kaham. Bo belai swk tamo belai leng laijak. Hwnkhe abono norok kha khaio norok o video no naithok jagani hinwi, hwnkhe norokni hamjakma chwngno logi rwi tongkha khe bwskango channel ni bisingtwi teibo kwtal kwtal video phai tubunani bagwi chwng chaitoknai. Nai tongdi kwrwngwi, hambai. Hambai. Chwngno je support khnai audience rokno belai belai khe hambai, nong support bai se chwng ba jora phaima ba. Kaisa video kwtal phai tongo. Monalisa bai ani norok naimani onek video naithok hwnwi ang kha kao. Abono norok naina ta pokdi, subscribe khaidi, share khaidi, comment khaidi. Nong comment rok kaham kaham nukhe chini kha tei swrango. Aswkni hambai, naina ta pokdi.